Zina langa ndi Mayeso chikhazi lakulandira nilo kuchokera kuno ku Kasungu. Komatu pano tsopano ndi Kasungu Central Lingazi Training Center kuno kwasiyo chifika paizi. Komatu president wa dziko lino akhaiso akufika posedwa apa kuita msonkhano oyima kwa mema wanthu pakisankho chimene chikudzachi chapa 16 September 2025. Chotensa kwambiri so tsiku lero chonati a president a dziko lino anagona tu ku Kasungu. A president anagona ku Kasungu. A president a dziko lino anagona ku Kasungu. Letu akubanja kumeneku nawonso akubanja anafuti ayankhulapo. Ndinakhumbiza kano tichiponda a president anagona kuno ku Kasungu. Kwa anthu akuno ku Kasungu anthu 344 akumidzi koma 344,000 imene akumidzi komanso 25,000 uposerapo municipality ya Kasungu amene akukuma nawo president misonkhano oyima koma chinakomera kuti agonenso kuno Kasungu koma kungulwa nawo ambe nzofunika bwanji ngati mwati akubanja lakamuzi ndipo ifeyo tuchirosowa chokamba ulemu umene achita president athu Dr. Achakwera pamene ndithu agona kuno Kasungu akagona kungulu nyumba jatimati ngulu yanawambe paja ni nyumba jana manga ngwazi koma zusonyeza kuti masomphenya angwazi ndi Achakwera chimodzimodzi chifukwa ngwazi pomanga nyumba imene jana manga 70 chakuti idakalipo mpaka na pano amadziwa kuti ino nipite kuli wana wanga kuli chipani changa kula azibale yanga azigulitsa ntchito ndithu nyumba imeneyi tsono kwa ife tayamika kwakukulu mizimu yagona kaya pano mizimu yagona basi adziwa kuti abasi wana waja sali wokha anthu a Kasungu sali wokha hayi Achakwera ndiye kuti awayang'aniraso awakondaso awatumikiranso so ife tanyadira kwakukulu bwera kwa president muone paliponse awaponda Achakwera nkhope zowala nkhope zachimwemwe kuno kulingazi kunoko ku Kasungu Central chikhalire mtengedwere cha dziko sikudatupoteko president kunoko sewu umene palibe president amene anapondamo mona nkutali tu ndikutala udzafika kunoko koma Achakwera soyeza kuti ine ndine president anthu amene amadivotera ine amene ndimatumikira ine sali mtown mokha ali kumudzi chifukwa chake tufika mpaka na panopo kuno nkutali ndi tala nkutali ndiye muone kuti yes 38 kilometers dzula bwana ukafika kuja mama uchoka mutala 48 kilometers kusonyeza ndithu kuti president asafuna kusiyanitsa anthu antawuni abatumikire abaonekere kunonso kumudzi adzadzimverere wokha ayankhulana ndi mafumu kuti kodi kuno zovuta zichani kodi zimene muli ziyembekezo zanu ndi chani ndiye utsogoleri wa masomphenya umene ufunika mdziko lino la Malawi kubwera kwanse umene wa M1 taona mwambiri ndithu nse umene watha pena kusakulumikiza pang'ono nse ndithu ukuyendeka bwino kwambiri ena kumati ayi a president sayankhula monyoza munthu wina zikuchita apo ndi apo mbali imene muti bwanji zanse umene winuyo Achakwera kodi inu zimene achita Achakwera ayibodza mwamva ine sinaziona taoneratu kwa Achakwera kuti olo munsewu muja mmalowa simenti ife timangodaba misewu kapita kuja misewu ya zati kodi misewu imakhala yolimba bwanji osadziwa kuti pakayika kwale amadzayika monso simenti taonera Achakwera ndiye muone chisewucho muone chisewu koma ndiye masomphenya amene timanenawo onena kuti sawamangira generation yathu ino yokha ayi sewu umakhala odula kwambiri chifukwa amadziwa kuti sewuja ukhale zaka 30 ukhale zaka 40 ukhale ka zaka 50 ndiye kuti ife tikugwiritsa ntchito vana vathu zidzukulu zathu akugwiritsa ntchito sewuja unakali olimba ndiye ife chifukwa iyamika kwambiri chifukwa cha kukonzedwa kwa nsewu umenewu umene papita maboma ambirimbiri tuchokale na ngwazi mpaka na pano muone papita zaka zingati chifukwa chake tunena kuti zopano kubwera kwa Achakwera ulamuliro wa Achakwera mwaliona dziko lino lusintha ukomera Malawi aliyense nife uli uno Kasungu boma limene number 1 ubweze ngongole za nife nzofunika bwanji zimene zipoti dziko lipitebe patsogolo mbali imene akulimbisa president kuti ngongole zimene thanzi anthu ambiri dziko zonadi Kasungu ndi maboma amodzi amene ali ku number 1 ku top 3 pankhani yobweza ngongole ya nife chifukwa chake chaka chino ndiye aliyense afuna atenge ngongole imeneyi wani aona inde aona phindu lake kodi anyamata athu atenga
azimayi atenga ngongole imeneyi. Tsono ifeso ngati adinda atsogoleri timalimbikitsa kuti Achakwera atu sapanga zimapanga maboma ena aja mamadefu aja uku anthu mangogawana kandi achipano mangogawana makadetu mangogawana ulendo uno ayi ija ndiofuna business ngongole yakatengo kochipa koma tikabweza tipindulira anthu ambiri chifukwa chakayumbita ikakwerera nifi kuno ku Malawi. Utenga wa anthu aku Kasungu inu ngati khalakaleso kuno Kasungu Bandale ameso makhapo phunguso kwa nthawi ninu nduna za umoyo inuyo akhumbikira tuchiponda kafolozane utenga pa 16 September ndorani wa anthu aku Kasungu. Akasungu azanga pa 16 September 6 koloko mama akatsegulako vota akatseka 4 koloko ndikupempeni tonse akuno Kasungu ngati banja limodzi ngati ana Achakwera ngati omukonda Achakwera chonde tonse tikapite tikavote pa 16. Voti yathu ndimene ipangise kuti zabwino zimene tayamba kalo zionazi maona misewu tukamba zanifi pano Achakwera mbewu zathu agula mtengo wabwino zimene zija kuti zipitirire aliyense mkasungu pa 16 tikavote voti ya Achakwera. Chokoza kwambiri amene ndithu ndiphungu wa amene anayi phungu kuno Kasungu East. Ine ndine wa Kasungu South East. Kasungu South East. Kwachiro Amatambe. Kwa Njongwa. Inde kaya. Nditu. Nduna za umoyoso iwowa akhumbira tuchiponda. Chokoza kwambiri. Ayi ndi mezi lili kuno president atsiko lino tsopano kufika tu pano pa Lingazi Trading Center. Kumati president afuna tu achititse nsonkhano ndithu oyima kuyambira tu kumakuja president kuyima malo osiyanasiyana anali paja pa office kumene kuja tu office trading center komasakiseso ndi anthu ochuluka kwambiri. Kenaka president anapita tu pa Chotoloma naponso tu akeza ndi anthu ochuluka kwambiri. Kenaka tu pa Mphomwa naponso pamene kuyambira anthu lomwe president akeza nalo wakumbutsa tu nkhani tu ya chisankho chimene chikudza pa 16 September 2025. Nkhani yake tu anthu akumbukire kuti pa 16 September kuli chisankho chimene chilipo. Pano nditi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP amene wandi Mopanda ndunasa mang'ono mmodzi ndi chikhalidwe. President akuyenda tu malo osiyanasiyana leronso tili mtika mwenimweni mtika mkati mwenimweni mwa Kasungu kucheza ndi anthu kapanga motivate mene mukuoneramo kumiti ali wakumbutsa basi wakumbutsa komanso anthu wakwapanga motivate analembetsa kale anthu ife tikumana ndi anthu olembetsa anthu 344,000 kuposerapo aku Kasungu kuno komanso 25,000 Kasungu municipality pamodzi ndi close to 360,000 voters kunoko ku Kasungu voti ya Achakwera osati zongoti pansika basi koma kumidzi kumene kuli anthu onkonda Achakwera. Chokoza kwambiri tikumaliza sokoloko amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Mopanda omwenso nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe iwowa ndithu kulankhulatu molimba mtima kuna kuti iyayi akupita midzi yosiyanasiyana kuwamema anthu nkhani ya chisankho chimene chikudzachi cha pa 16 September 2025 kuyamba president akulowa mkatikati m'midzi mwenimweni kuti atumikire anthu apa lupeketi manja mwa Deus Gumba omwe ndi mkulu wa msonkhano chipani cha MCP. Boma ndiriti president anatipatsa mnyamata striker running mate Vitumbiko Mumba ndikachula kuti Chakwera muyankhe kuti Mumba. Tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president okondeka imvani kulandiridwa mwachimwemwe mwachikondi pano pa Lingazi Trading Center dera la gogo senior chief Kapaizi. Ulemu mama wa fuko la dziko lino mama Monica Achakwera. Ulemu a secretary general chipani cholamula komanso nduna ya mafumu Richard Mopanda. Nduna za boma khumbize kuchokera ku health komanso ndena onse akuluakulu ku National Executive Committee ndi ulemu. Bwana regional chairman chigawo chapakati maboma 12 honorable Patrick Zebron Chilondola ndi ulemu. Mama wende na lumo ku region committee yonse DC kuno ku Kasungu amayi ndi abambo dzanja pamwamba kwacha. Bwana president kuno mwafika ndi dera la gogo senior chief Kapaizi
nimati ntero ndapemphe agogo akaphaizi maulemu kuti mwalandira president koma mosunga nthawi ulendo ungwa utali mmanja mwa gogo kaphaizi kuti bu zikoma kwambiri. Ulemu kwa state president athu Dr. Lazarus Makathi Achakwera komanso amayi afuko amayi Monica Achakwera, ulemu Secretary General Bambo Richard Chimwendo Banda, komanso Regional Chairman Honorable Chilondora, ulemu wanu. Mwachidule ndingonena kuti a president wonse amene atsagana nanu ulemu wawo. Mwapadera a DC aboma la Kasungu James Kanyangarazi ulemu wanu. Amayi na abambo. Ene bwana president, choyamba kwanga nkuthokoza mwakweza mafumu across the country. Koma simdaiwale chigawa chakumadzulo kuno kwathu. Mwatikozera ma village heads, ma group, ma sabuti ma TA. Koposa president, mwina mukumbukira kuti mutafika pa headquarters ya Mwezuwala ndaja kupemphani kuti mwana wosalira amafera kunsana. Bwana mwandiona pano mwanichenetsa kukhala senior chief kaphaizi. Ine nithokoze uchokera pasi pa mtima. Komanso ndiyathokozera nantuma atunduru amangwazi amene tili nawo pompano. Nawonso akuthokoza chifukwa mwawakweza. Kotero kuti popeza pano akunena kuti yayi muli ni ulendo wautali kwambiri, tinali ndi zambiri zoti tikadapempha, koma tikudziwa kuti bwana mwaro wakale mboma. Chifukwa cha ntchito zonse zimene mwatichitira kuno kwa tunduru, kwa mangwazu, kulera kwanga pachichewa pali mawu. Mzako akati konzu naweso umati konzu. Chimene ndifuna kutanthauza bwana, pa 16 September tizajuka mamawa kukachita konzu pokupatsani mavoti migoro. Ukapereka so migoro ya mavoti kwa mwana wathu MP wa kuno. Komanso makhansalara akuno tikapatsa mavoti migoro bwana. Iniyo na mayi mkamakagona mzidziwa kuti ife takutsekulira ni chitseko kuti mulowe mboma. Mwachidule ndingokambako ziwiri zitatu mapempho. Mwaona msewu mwadusamo bwana. Bwana tu mukatenga boma maganizo akakhale woti pasakotara kuno. Paka phaizi apa pazunguliridwa ndi magogocharo angapo. Tikadakonda mtatikirapo health center.
komanso magetsi alekezera paka phaizi wadudizira patunduru tikadakonda mulumikize paka phaizi pali TDC imene ikulumikizisa masukulu 10 koma apeya woyamba mayendera ochokera mtauni uyendera ufika pa TDC uyendera masukulu mpaka adapanga retire pabwera yena achiwiri achokera so mtauni akuyendera timati tipemphe bwana TDC imeneyi tikakupatsani mahoti mutikozere koma so mpando waukulu mwanipasa bwana wosino chief koma ofesi nilibeka mafaero bwana mafaero akazivanga watopo osheshera mnyumba mwanga tifuna mafaero azikakhala mu ofesi ntchito zonse zipepuka mwachidule ndinene kuti a president ife kwathu nkuyamika kwathu nkuthokoza anthu onse ali pano pali masenta atatu Lingazi center Kaphaizi center Kafukule center tosefe takungana tikupatsani mavoti ndima wamini wa bwana ndikufune ulendo opambana kwa mansana ibare amakanika mzimayi akamakaona mzake amadekeshera kambaleka ufa kuno atunduru ndine takupatsa kwa nitamiye ndoforo kuti amayi akaike pakhara ndima wamene wa bwana muyende bwino ambuye azikudalisani ziwoma kwambiri manja magogo ribu bu zikoma kwambiri dzanja pamwamba kwacha bwana president ita mothamangira nthawi ino mundilole ndipereke kwa secretary general achitepo ntchito ziwiri zitatu kwinaso adzakhala ndi ulemu okupemphani kuti mwalonjere anthu kuno kulingazi zikoma kwambiri SG Lingazi aliyese dzanja mwamba la Chakwera kwacha Dr. Chakwera a president watu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso mayi watu wafuko mayi Monica Chakwera takulandirani pano palingazi bwana omwe akuchezera akaphaizi zuchita kuoneka kuti muli ndi mulandu wa msonkhano kuno mudzabwere mudzakhale nawo mudzacheze nawo anthu akeso akuoneka kuno asangala amakudikirana atakuonani taonani kuno nyumba sizambiri koma taonani khamu la wanthu abwera kale mmawa udikira atamuona Chakwera kuno bwana sikochita kampeni kuno nkongo wakumbutsa wanthu kuti voti mudalembetsa ija kupanda ukavota pa 16 ndoti sidagwire chani ntchito komanso wakumbutsa wanthu kuti voti iyi njofunika kwambiri ndi ya 50+1 pasakapezeke wina otsala aliyese akanyamuka akatani koti akavote umwe anenera akaphaizi nkukayikanso ngati kuno ziliponso zina zoposa za Chakwera aliponso wina angabwere kuno nkumakamba zina amandikumbusa ati akuti bwana ati kuno nkwanu ati kwatunduluko nkwanu akuti mmaliro mmalirana mtundu wanu uli kwatunduluko amandiuza wanthu pano tsono mungamtaye m'bale wanu umwe mwayambira kugula mbewu bwana mwakumbutsa anthu a Kasungu chikamuzu foja mugula tuyamika mteja mugula tuyamika federeza mupereka tuyamika pempho limene pempha kungonjezera manambala ndoti nkhani yatani pamenepo yatheka kudachitika maprimary kuno bwana ndiye kudabwera kamnyamata kongoka kotha ntchito chikondi chisale mwana uyu izaochita ngati adamba kalekale kukhala ni mafumu khadwe labwino chitukuko adamba kale zipatala zomayendayenda adamba kale n'chifukwa chake anthu adamusankha kuti yeyi ayimire Malawi Congress Party nathandiza Chakwera kuti mpaka na 2025 pa 16 September awoloke ndi madini yankhule ndi wena amene simukugonja mumafuna osokoneza anthu achipani cha MCP
ena mudapita maprimary mudaluza koma mumadamizirabe kuti mufuna kugawa voti. Voti kuno mumvetse nonse muli kuno. Voti amene oyimira Malawi Congress Party mwana wa Chakwera ndi chikondi chisale. Zinazo mkamana mizana muzina mizana ife kulibe. Koma tabwera ifemu uyo wa kongeresi voti ya MP tukapatsa chikondi ndani kodi chisale. Sali eka paliso kansala tuti ndani dzina lichi Violet Kanjere Chisima wadi ya Lingadzi wodi chabwino ino dala ndi ndani Ine nefta madenso chikwanda chipala wo. tsono anthu awiri awa makansala awa plus chikondi game yata ndodi kuno zili kukuzidani koma pangolini weni amene amalize msewu wonse uku misewu yonseyi natipatsa zonse tufuna pangoliniyo ndi uti kodi kodiyo umayankhula 30 seconds nthawi yatithera 30 seconds zikoma. Chipakela mwamba, chipakela mwamba, chipakela mwamba. Kwacha! Kwacha! Chifukwa cha nthawi, ulemu ndipereke kwa inu bwana a president. Choyambilira ineyo ngati Mnyamata ndimafuna ndikuthokozeni. Ndimafuna ndikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu komanso kukhala president yekhayo amene akutsogoza achinyamata kuti ndatsogoli alelo osati amawa. Ine ndimafuna ndithokoze maloso mwa anzangawa ineyo chikondi ndalama za nkhani za kumeki kuti ndilipire ngakhale ndili wachinyamata mudandilipirira ndinu bwana zikomo kwambiri. Abwana inu yonso mwaonetsa kuti ife achinyamata mufuna tikhale kutsogolo podikira anyamata anzathu vilumbiko mumba kukhala kutsogolo. Abwana ine lero sinkupemphani, ine ndingokuyamikani. Zikomo kwambiri fetereza atachedwa kuno atavuta nditazagwada munandipatsa danga kuti azibale angawa agule fetereza. Abwana ndimafuna ndikuthokozeni kunoku magogo mwatikwezera ine mpando amene ndikufuna ndiongolowa pakapita zaka 5 ngati sindachite bwino amasankha ena koma chitukuko chokhazikika bwana chili ku mafumu udindo wa magazi wa kubanja kukweza mafumu ndiye chitukuko chokhazikika. Bwana ndimafuna ndimalize motere. Inuyo bwana ndikuyankhulani mchingerezi. Ineyo panopa it's an honor to stand before a visionary and legendary leader who stand by the people in the most difficult times imene dziko lathu ladutsamo. Ndikaona Malawi yese ngati Mnyamata kulibe munthu wina aliyense okwanira kukhala president kuposa inuyo Achakwera muli apa. Voti imene tikukapanga ife anthu aku Kasungu kakupatsani inu bwana ndiyosiyanitsa pakati pabodza ndi zoona. Zoti Pitala angalamulirenso m'Malawi muno ndi bodza la mkunkhuniza. Zoti Achakwera akupitilira kutiphula pa moto zimenezo ndezoona. Bwana nkhani ndikukamba pano ya zoona ndi zabodza amunthalika akufuna kutigawira voti yathu kudzera mwa independent. Awapatsa ndalama koma voti yakuno ndine Mnyamata wanu ometa mbalimbali DPP si Nyantha. Kwacha! Abwana mbuye akudalitseni, adalitsenso Malawi ndi utsogoleri wanu, ife tili pambuyo panu ntchito tigwira. Achakwera nsayesali okha alipo ena okona. Achakwera nsayesali okha. Kwacha! Bwana ku parliament kati kagonako kaya anyamata amene akakaunjikana Kasungu amaonjeza Kasungu ati zikomo kwambiri bwana ndikupempheni kuti mutiyankhule masana wanu. Zikomo kwambiri your excellency. Kwacha!
Kwacha. Kwacha kumeneko. Kwacha. Ndaona kwachanso kumeneko. Asinyo chifika paizi mwakonjwa atu lero. Komanso mwabwera ndi mafumu anu, amangwazu, atundulu, nzona adi kwa atundulu nkwathu. Alongo anga chaka chino akadakwana zaka 85 takayika kwa atundulu. Koma ndo anali woyamba mnyumba ya bambo. Tereko amene adali next kwa iya wanga ndameneyo. Ndiye kuno kula adzukulu wanga, kuli wana wanga, nzedi ndithu. Ndiye kuno kuli Ngazi ward. Ananga mumtayira ndani Lazaro. Mori mdalembetsadi. Ndiye kumkavota. Ndino angari mkavota ntaona. Inuso nakuona. Chifukwa nchani lifunika tisango khala mmaganizo raita wina kale. Chifukwa zimatengera voti anu. Voti ya 2020 ndi imene yanthandiza kuti nikhoza kuyamba kukonzanso msewu wa M1 ndi zitukuko zina zikulu. Voti yanu ya 2025 masabata awiri atsalawa ndi imene itithandize kuti tikonze zitukuko zobwera kuno ku midzi tsopano. Alipo alukayika ngati? Ndiye mpofunika tigwirizane bani. Chifukwa Kasungu Central njofunikira. Pa tauni paja tili town council ndi municipality bani. Koma kuno pofunika zijarachira pa tauni ziyambe sufalikira kuno. Zimenezo zitheka tikagwirizana. Ndiye pota gogo anena kale molimba mtima aperekaso mphatso atikachitire phwando tikavota. Nanga simkwabwera kuti tikadiye limodzi. Alipo yalukayika kapena muli ni wena kuno. Ndiye ndikutsimikizireni kuti ulimi umene timadalira kuno. Komanso kukasungu kuno takuchita mwayi tayambanso kupeza migodi ina yofunikira. Zonsezi zitithandizira kuti tsogolo lathu likhale tsogolo lokhazikika bwino. Achinyamatano, azimayi, wana amene azibadwa awa wonse tikhale kuti tigwirizana uthanani umphawi ku Malawi kuno. Nkhani imene njofunika osamayiwala yayi. Ndipo kuno kukasungu ni boma limodzi limene lathandiza pa chitukuko cha dziko lathu. Komanso ndiye kwa Angwazi kuno. President wathu woyamba amachita zinthu zamphamvu, zinthu zokhalitsa, ndipo ife tifuna tipitirize mchilo woterewo kuti wana wathu, adzukulu wathu ndi wana wenawo adzajoyebe zipatso zimene maziko yake tayala kale. Ndiye tidapyala mtengo umenewo wakula tatengulira. Panopa tufuna kuti tiyambe kudya zipatso zake. Musalole wena adule dala mtengo okulakula. Osabwezera madzi kunkobwe pa 16 Seputembala sikale ni mama bali aliyense amene adadulitsa chiphaso chovotera osachita unyizo, osachita ulesi kavoteni. Agogoro aluso office
tere mafairo amangosheshera kumodzi na amayi akamakoza mnyumba sizabwino yaye. Munthu wamkulu amafunika so azioneka kuti wamkulu bali. Ine kasi ndimadziwa kuti mizimu yobva nawo nukambazi. Ndiye tikondwere chifukwa kodi anyamata ndandapa mtsikana ali pakati moti muwakayikiraso ngati mwapatsa voti yanu ndwani Filipisi bana. Tsoloni kusire ni mawu awa. Tiye ntipitirize chitukuko chathu patsogolo ni mphamvu mchangu chonse. Chifukwa vitumbiko mumba ni mnyamata amene wavumbulutsa zambiri zimene amalawi tuchitirana tokha kumangozuzana tokha saizione kuti aliyense azingonyoza Chakwera popanda zifukwa zoyenerera. Koma kwamfuna kuti wena apezepo mwayi kuti ati msamvotereso Chakwerayo. Zitheka zimenezo mwakana ndinu koma kukana kwake kukhale kukana ndi voti. Ife sitikhulupirira za ndewo, sitikhulupirira zonyozana, sitikhulupirira ndale zomaponderezana, koma kuchita chilungamo basi. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwa basi, zikomo. Kumaliza Kulankhula pano Manyazi Trading Center, Kasungu Central. Ulendo wake misonkhano ima kumema wanthu pakisankho chapa 16 September 2025. Apa tsopano ulendo wapa Kasungu boma. Komanso kuti kuli kuimbira wanthu kumeneko. Tikhali limodzi kumeneko, tilandeni ku Blanta ndine Mayeso Chikhadzula. Suya kanjejani. Habari. Maya batuma. Kweli ndijani inuyo. Ngoti kaje zili munondi za mapesi. Kutoka kwa kuenda sasa. Kuti mimi nakati mimi changu. Kwa matidi. Hizo bana boba mwenyewe. Iya.